pundi, Cuk? Oyok, oyok, Cuk, aku anyang-anyang. Pasti kedakon ngonor cang, Jurawan. Mai, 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 Nyai Lia. Cang ngepukin montor memodifikasi. Enggak dong. Né Ratu tumbén cang nepuk. Sing misi batis sentut majalan. Né Ratu nak luh adi nenem manyonyo. Kan nyonyo. Eh, jangan awang-awang. Yén saja nenem manyonyo, buktiang, tekén. Buktiang. Tekén. Aduh. Eh, né dadua. Bin? Adi kéné nyajit dong. Bin? Né dadua. Bin? Né bin dadua. Eh! Né malah brengsek mana né? Sing kurang. Sing nak yang, kan nak punya momo, oh. Aja di depan umum sing dadi kéto nawang. Cukup tuding-tuding ké masa di depan umum ja manyonyo. Oh, nak mencontohkan, Bu. Oh, bener. Oh, Bapak sing nyonyo. Oh. Dados icén, aduh, nangkep bau nih kan. Kéto, mara cang berpikir, ai. Napi? Tunian cang kal mai ngatur ngayah satu mobil ngajak yo. Satu mobil, aduh. Cang di belakang negak mereron. Pas ada lampu nak merah, nggih. Nadak sopir ngerem. Men kéngkén ke? Lek-lek angut ci tundun cangé. Kadén ci nyonyon cangé tuh. Men pas patuh ke potong mirah. Aja perwatan. Kayaknya Betara, Betara Prajapati ngai jelema pidana. Ya lebih ya kuang cang berpikir, Betara. Lebih kuang kéngkén. Kuangné di jauh, lebihné di jauh jelas kan? Pang tawang cang, pang bisa cang meni di bahan cangé. Kuang teka. Ini semua lebihné? Kekurangan semua. Kekurangan apa? Kekurangan semua, jangan. Kurangan apa? Kekurangan kurang tinggi, kurang kurus. Biar nyakit. Ayo perawatan jelasan. Ampura titiang nunas majeng ring panitia. Mrikiang bakta jinah titiang. Ngudiang. Cang kal mapamit. Ya, cang dini né cingin mengurus. Pén, pén, pén manis saget nyi mati, da mesen lembu ngajak wadah nah. Oh, yén cang mati sing dadi mesen lembu. Da pang, pang alus. Kenapa, Ngon? Gerining, Ngon. Cocok, cocok, cocok. Gerining, yén matanem, da gumuk angé. Man? Asang. Adi kéto? Yén matakon nyamannya tetep ci bangkén kuluk kéto. Aduh, Mimi. Unggas né ya. Unggas né cang Tiara Dewata. Udah. Né nitip. Nitip apa? Icang cang nelpon nitip. Nitip apa? Lagi beli CD. Apa? Paling cang alih di Tiara Dewata sing maan ukurné. Sing maan ukuran dia. Oh, apa? Ada CD ukuran segini, Mbak. Paling semuanya ke kewarayannya. Wih, bunga. Bapak nih, bakudang bulan cang mesen ciore cang meliang celana kayang jani sing ada sangkala cang lengklon sing celana jubah tawang ci. Ambrek lah celana besik 16 misalnya. Anu nah yén sing ngambut celana. Jumah ada spanduk nunya. Hah? Kau mau ngapus, soleh. Sing luwung dos spanduk anggoné. Don biu anggon apa ya? Wéh, kadén sumping don biu. Yén subané cang ngwada nak wani né, Rai. Biar ja cang kudiang cang sing kéngkén cang nyerah, Rai. Cang ikhlas. Yén né ya kuluk ajak lelasané wada malah mulatin basang cang. Sing kéngkén né. Ayo, yén biasanya bangku tuh tunggingin aja teh. Sorry ya, cang sing level ada kaung ke kéto. Ikan ngelah. Yén saya, yén saya né kaung kudiang cang rela. Kan. Bagian ada. Iya, ini lawan cang ikan dong. Iya, mencelapnya. Basang apa kaplok? Nén malu bawa apa lantangan? Set kita nanti. Apa kéné set langsung inget kayak muané. Kok tawang nih hidung kalau narang tawang. Apa? Bawa lantang. Ketuk-ketuk tangkap beliné, mengaton lengket atiné, paras ayu manis ning nangani, mekadem beli tot ngelah. Ci. Né sekrop, sekrop. Né sekop apaan ke sekop, Ci? Né, né, mana, mana? Lanjut, Beli. Kenyem manis semanis madu. Né makan gigi gingsul pipiné sudena. Makada pelidot ngelah. Tuh, tuh. Aduh, bos tinggi, saya nyemak nada, no, klepon, bocah sih. Terak, tuk, tuk. Jelas. Eh, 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 nak kéngkén, bos tinggi, bos tinggi. Ya. Oh, nak, né buka gedean, tinggian bos ini kan. Pangnya seimbang, ada pasing secara batu dacilan, bocah. Mémé Ratu. Wah, tidak makita. Petang, petang, makita maju. Eh, baju nah, masa bisa ngerayu ada. Pang kéné, nah, pang padu, pang sang sing teguh néné, yang kéné gitu ngerayu, nah. Bang, aja, Bang. Ay, kan nyak seimbang. Nyak seimbang, oh. Nyén bajang jegég ené. Nén manuk ci magending né apa ngorto? Ngentut, non. Nyén bajang jegég ené mabok lantang, badané bawak, cara céléng lilis, meken ngelumbih batu. Icang idé tegul bungut cainé. Yén bang metegul cang idé. Ding, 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 ding. Mémé Ratu. Oh, sing bo, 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 punya. Panggrek layasan bebasa anjing. Wih, bocah. Nah, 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 soléh, nah, bobangan nunas. Bobangan nunas, orina nunas, ajangan sing ajangan tunas. Kéngkén. Otakné darah. Ajan, nepuk nak bajang-bajang kéné rayun, nak rayun, nak beli. Dini beli mangantosang, suba majanji ketemu di jalan. Kumaha dini beli tusing bani keliwat olah reraman adi. Wéh, wéh, wéh. Sorry, Bos. Wéh. Sorry, Bos. Apa pokoknya kamu, San? Adi bisa membanding gitu? Oh, cek, cek, sing, sing stabil, cek. Baik, kalau ada sing luwung, cek. Saut Bali, yén keneh-kenehan, luwung rasané ketemu di jalan. Bebas iraga man mademenan, memilih tongos di jejekenehé. Sekalian kena beli. Itu masih beli di kena biangé. Icang jani ati melali. Kang milu di jaga na beli. Ke kutha. Yén jani ka Ke kutha, beli. Yang sing bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Nah, ditu liu ada tamu tawang, beli. Oh, Déwa di sisin pasih ngoyong tamu. Men di tengah pasih ngoyong. Adi kéto. Pang kadén betawang nalo. Betawang nalo. Betawang kencing. Lan jani ka beda. Ija madan kéto. Eh, sing nawang beda. Di beda to liu nang ada badé. Di samping kamar BD. Pokokné bedu. Sing beda to apan renoné? Bunga. Sampai semua bau benar. Beda to cukup kamu membawa uang 25 juta, kamu sudah melinggih di rong telu. Aduh, yang jang seger-seger linggih. Sing betawang kén jelema néné yén nyuh sing mungkin pada wayah urung kadang-kadang bungkusil. Ah, mau, mau, cuma cang. Ya saja ci nyén mati. Hah? Cang yang ngabenang. Tapi ngaben masal kawang pang bedik lah. Nah, yén lo mati sing cang yang ngaben. Man? Entong kan di pasar buku kelem ukuran, Bo. Oh, alih cang, Ci. Alih kan. Alih cang pang ada ajak cang ditu ngelawak. Di jauh. Oh. Di Jojong. Di Jojong. Isinya kelem nih. Apa? Kambang cara batu apung. Adi bisa kambang? Nak ngelah ilmu. Ya angin gini sini. Iya. Bonyong samping san. Megli bengong prung. Prung. Dingeh ci, dingeh ci. Kan jon bono. Yén biasané nak ngentep plastik bret. Ah, mana kéngkén? Lén ngentep kan? Kéngkén bunyiné. Sing tawang ci nak songgit jangan men pit paparalon gedéan. Dah tungkat bangkiang, wah bangkiang sing ngelah. Ini jangan. Nyén ngorang matungkat bangkiang, cang nak matungkat basang. Jangan aja ci macam-macam. Lawan, lawan, lawan. Beli bagus. Ngudedepin tiang ke kéné. Ya, pit kéné. Duet. Wéh, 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 nak dija, nak dija. Ternyata duet céléng ini magending. Tiang sing tahan menanahang sakit manah. Beli bagus. Napi saja buka ortoné. Dibi beli melali megandéng ngajak nak bajang. Wih. Pindah tepuk. Pah pih kan bungut dan sing bisa nyaut dan. Ya lakon panitia pang kuang pis nih pada satak tuh. Eh, sing perlu kuangan apa apa becelep di tas angin. Jangan di sing bangun ya. Ini ada ngayah aja jero kati bambung ini. Iya, harus tulus ikhlas. Oh, ngayah. Ngayah. Iya, begitu moni kan juga uang lah. Ini ikhlas. Wah, lemang bumine ci kan mampir ikhlas. Bungut cine pamaan pipis cang apus kan. Nah, cang moni kan kawan. Wéh, wéh, wéh. Cang aja mana apa nih? Eh, kijau, kijau. Ini busan nak nerima honor lek ni pulas gitu. Eh, sing serius mau mana? Di nak bonyang banget. Ngibang suba. Ih. Medukul ngerok duri to. Apa masalahnya nih, cang sing mana apa nih? Kéné, kéné masalahnya kéné kenapa nyising bang, eh? Kenapa? Bin mani kan nak nginep. Hah? Nyi kan lebihang bang, kan langsung gorok dini gitu. Sing ampura niki malih pidan nginep niki. Bin mani. Coba takono sing ngalih. Bin mani bempok, bin mani nyurin ngayah bempok mai. Bin gratis. Bin, sing gratis mani sesari bin mani ngayah bempok. Nguk tetaring urine. Nah, jero mangku di, Jo. Oyong, oyong, jero mangku anyang-anyang. Pasti kena kono honor cang jero mangku. Mangkin dumun jero nak lanang. Sapa sira jerone niki? Oh, bang caos-caos titiang, yén dados uning sira, anak lanang sareng kekalih. Ayo, bangten dereng mesandal, sampun mekenip konen kenal, suba kejengat, oh, sayu ati. Becik nih, mangkin. Raden Indria Jaya. Kang namun. Né sing jadelé titiang mapasrah Raden Indria pang luh nawang. Medal. Ngene, Plir. Pegawai laundry mirip. Wah, iya, Jan. Wih, film Indosiar milu ngayah mai. Niki kak. Kakek, kakek tapasnya. Kakek. Cang sing nawang nyén kadén. Wah, bunyi nyén gelor-gelor nyén mai. Wih, ada tawang cang nih. Nyén, nyén. Satpam TVRI nih. Satpam TVRI sampingan Masjid Abdullah itu. Ya, kemudian mai. Nyén sujatine seken ini. Nana. Titiang, titiang, Ibu. Men kéngkén ni déwa kéné di tengah jalan kéné ruang-ruang cara kuluk ngarangin balung di ngeh. Niki wénten jatma rauh mriki naki ngabas niki samian. Ayo, wénten niki ring alas, Ratu. Ada nak nagih ngabas alas gitu. Inggih, sayuwakti, sayuwakti. Nyén to. Eh, nyén waé orang jani. Kan orang Indonesia nyi bisa orang. Sap, Cang. Nih, gitu. Wih. Iya. Déwa anak lanang maget rini poinganika. Angkadiang siapa poinganika? Sang sapa dasa namanta ring ngeni panegaranta? Apa budinta dateng mingkini ri telenging alas Durgalayu. Yén sujatine jerone sareng tiga. Saking napi sira wastane nak apa perlu rereh mriki? Adi konyang matakon adan, né suba matakon, biin matakon adan, né tawang. Né Pangeran Indria Jaya ning ngene jagat dini. Ada ngelah kuwi medang sebelah né. Radén Indra Jaya mangkana. Bener. Ada uningin, Lil. Tan weruh ring aran, tan weruh ring rupa. Kéto suba nongos dini. Sakéwala pangaksama i mémé kang ketunan mapan tan weruh katekaning linggih dané Radén Indra Jaya. Mon-mon kang kadiang punapa, I Déwa nembé dateng mangkéné ring alas Durgalayané. Apa anu kuara kalparangan I Déwa? Lah, enak kuah kena wipraya rama. Mapan gelah nangun ané madan sawaja karya di madan kemulan. Alih ané madan isin alas saja makejang. Apa ja luir anggon gelah nyangkep liatnyané. Kal dini makejang alih gelah di alasé. Oh, ya tukang wénten karya agung. Oh, subané gelah kal ngabas alas dini ngalih saluiré jangkep dini, né ada céléng jak dua. Sing mang gelah dini kéngkén maksudné né. Napi niki? Gelur-gelur itu sing ngawan nenek lampir teko. Sapunapi niki? Dén, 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 maluné I Déwa ngraos buka kéto. I Déwa lakar ngalih ngisin alas, mai ka tengah alas Durgalayané kéto. Bener. Kalangan I Déwa lakar yadnya. Bener. Kéwala nén maluné Déwa. Yadiastun mula sujati, mula pantes beburon, apa buin lakar isin alas dini kalangan yadnya. Kéwala, pang I Déwa nawang masih, pang I Déwa inget masih. Di tengah alas dini ada masih ané ngupapira. Tuh sing ja ada lén mula i mémé ané ngupapira alas dini. Kéngkén, badingah. Iya, koné ngurusang alas dini. Ngurusang punapi puniki? Yén sing mula né ngurusang dong nyak idup punyan-punyané dini. Sing jeg teka-teka jeg inget ngebah kéto. Nah, kelar i mémé matakon dén kelawan I Déwa jani. I Déwa ngelah umah, ngawag-ngawag I Déwa teka ka umah anak, nyemak sahananing gada ané ada di umah anak, lega kena I Déwa apa sih? Kéngkén petakéné punapi mungkin? Sing sudat gelah sing trima né kéto-kéto. Pokokné gelah ngelah wewidangané kéngkén jeben. Né jak telu né ngekos adané tongos gelah dini. Sudat gelah lakar nyemak makejang. Jak abas, makejang. Jak abas. Kéné-kéné modél pemimpin di gumi né jani kénkénang kan kerta janané makejang. Pemimpin sakita keneh kéné nganggo keneh. Wah, kok gendang orang né? Iya, munyiné kéné. Wani sajan cai nyai nyanangtang waké dini yo. Eh, Radén Indra Jaya poin adiko. Yan mabener kita tuhu, yan mabener kita pradnyan, apa kita ngerti kawisésan, kadiang apa budin dulu yang kaya mangkin. Nah, nah, nah. Jua sakti jani, édéngé kéngkén keneh, eh. Eh, lawan, lawan, iya, lawan. Béda wadi waké suba nawang, nyai dot kuasa di tongos né mula sajan. Dueg mula nyiririh makejang. Halo kéngkén. Yén mula nyi sakti wanin. Lah, centokan kawisésané. Dadi apa nyi dadi ni? Nah, yén saja wanin. Ampun, ampun. Dadi apa? Radén Indra Jaya, cangkah tumangkah poin manika. Pang I Déwa nawang nah. Sakonén né tias béda wadi lakar mati, sing ada lané lakar ngidang ngusak-asik alas Durgalayané. Wih. Mula tebel, mula kesaktian, nyainé mula seken. Édéng kadadi apa jadi ni? Waké kal ngantos. Au. Yan samangkané kadang budin lo, lah kéné kantos seken. Eh. Lah, ayo, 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 ayo. Raris Ida. Ngomong, Sang. Sapunapi mangkin, Ibu? Anak. Inggih, titiang, Ibu. Kéné-kéné gén modél jelema di Medang Kemulan teka mai kéto. Inggih, sayuwakti. Sayuwakti, ya, Ratu. Adi rasa buka kilinin caling i mémé nepuk jelema-jelema buka kéné. Nyapa kadi aku sakita keneh ning anegih mabas alas. Sayuwakti jak nantang mriki to. Hah? Inggih, titiang. Atekaning paliwara-warai poin adika. Singgih titiang, Ratu. Suba kadung belus jani, bang sing pocol nirdon i mémé man panugrahan kelawan Ida Betara Danu. Ada jani. Kita san mangkin sapunapi, Ibu? Atak sisian-sisian Rabu mémé bersama. Iya, sayuwakti Ratu. Yén sampun kita ledangang, Ibu majantos. Nah, adén-adén lu aja makejang. Dabdabang, dabdabang, ani, tangkil, tangkil, ini doang, ani. nika prasama. Mapanana wicara mangkéné. Ada meseh dateng marwata di kanan jagat Medang Kemulan, wibraya amusak asik di kanan alas. Kang kadiang punapa poingan nika mangkin? Sida, tan sida, mabéla pati, matoh pati, kelawan sira rabi wéwé luir kaya mangkin. Lah, enak pawarah kena, atur Nyai. Matur-matur Déwa Menawa. Wantian gargita rituasi rambaya mémé ngarana sojar poinganika prasama. Inggih patut pisan titiang kala rasa punika. Oyan samangkana lain katangian poinganika. Abipraya ngrehaken ikanang bucari, ngrehaken ikanang sastra aji pangliakan. Lainan. Nah, yén suba menangi-tangi Déwa. Tunggalaken ikanang bayu sabda katekaning idepta. Lintihaken ikanang dasa aksara marwanta ikanang angga sarira. Nah, pang kéné suba Déwa. Dasa aksara ringkesaken manadia tepanca aksara. Panca aksara ringkesaken manadia tetri aksara. Tri aksara ringkesaken manadia tedwi aksara. Dwi aksara ringkesaken manadia aksara setunggal. Wantian madurgama kawisayan kaluir kaya mangkin. Né jani suba édéngang kapisan Déwané Déwa. Ang sing kocol i Déwa dini nunas ajah-ajah. Tunggalaken ikanang jenanan jemangké. Ijelaken geni marwanten ikanang nyalin to. Wong abar-abar geni rong marwanten ikanang Siwa Dwaran. Awi panugrahan kelawan sira Hyang Wisnu puinganika. Iliak jaket umul aran kawisayan. Ijelaken geni abar-abar. Geni pedak marwanten ikanang Siwa Dwaran saking pepusuhan. Awih kunang panugrahan kelawan sira Hyang Iswara poinganika. Iliak waringin sungsang aran kawisayan. Ijelaken geni marwanten ikanang nyali. Wang abar-abar geni marwanten ikanang Siwa Dwaranta. Geni bang natanan oleh. Awih panugrahan kelawan sira Hyang Brahma puinganika. Liak geni Brahma kalantaka aran kawisayan. Ijelaken geni marwanten ikanang mungsilan. Wang abar-abar geni jenar marwanten ikanang Siwa Dwaranta. Awih panugrahan kelawan sira Hyang Mahadéwa puinganika. Iliak belega dawa aran kawisayan. Hyang Siwa Dwara geni pancawarna. Saking tungtunging ati. Aweh kelawan panugrahan sira Hyang Siwa puinganika. Ilia guna laran kawisayanta. Mai, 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 Nyai Liak. Purwateki kandang sisian-sisian Rama Yai Mémé Pura Sama. Merangké, merangké, merangké. Purwateki kandang Buddha Budi marang di kandang kelengking alas. Jin sétan samar kamar tonyo dedemit. Merangké, merangké, peparem kelawan ibu tengwir ayo. Wababang puinganika pepuksuhan manusa. Watapakan puinganika dening mastakaning manusa. Wakramas puinganika dening rah-rahing manusa. Wasemayut puinganika dening basang-basang wayah, basang-basang muda. Asumpang puinganika dening pepusuhan muang peparu. Wantian matur kama kawisayan luwih. Mai, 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 Nyai Liak. Purwateki kandang sisian-sisian Rama Yai Mémé Prasama. Buddha Budi Pragala Pragali Pisaja. Saingon-ingon alas Durga Raya merangké puinganika. Peparem peparem kelawan ibunda. Lah enak nyatur désa puinganika mangkin. Beruk-ruki kandang jagat Medang Kemulan. Apang dusta pinaka sira Radén Jaya Indra. Wipraya angusak asik di kandang alas Durga Raya. Lah enak ruk-ruki kandang jagat. Saking Prayangan, saking Sétra Gandamayu, saking Catus Bata, saking Segara, ruk-ruki kandang jagat Medang Kemulan. Iya. Radén Indra Jaya puinganika. Menawa tepuinganika natan pawuruha sira Ni Diah Bedawati. Nah, jani pang tawang nyén kadén Bedawati. Wadian wania puinganika anangtang sira Ni Diah Bedawati. Jeg wanén-wanén cai nangtang. Menawa ta sampun puput Siwa Dwaranta kabekin di kandang aji kawisésan, wania macentok yuda lawan sira Diah Bedawati. Awak nu cenik, jeg nangtang nak suba duur, kéngkén, bebak sabané misi bebak. Yan tan madadia tepaguyang-guyangan warak pasilem-sileman lembu di kandang jagat luwih kaya mangkin. Aja kita mawarak sira Ni Diah Bedawati. Nah, Inggih, titiang Ibu. Apan sampun sida para sisia prasama ngrejek di kandang jagat Medang Kemulan. Inggih, patut pisan. Lah, enak tur uli lampah Rama Yai Mémé luwih. Yén sampun kénten lulusan-lulusan titiang wantah sairang. Iya. Waduh, iki maning pariyatna. Apan ada dalam mosok catet mengkene marwan di kandang alas Durga. Wantian mawas-awas sira Ni Diah Bedawati. Waduh. Ini dulu. Gelis mamargi. Oh, apa ini kan? Diah Bedawati. Wih. Ulian murka Diah Bedawati mabuk sisiané dini. Uyang-uyang sada ningting bisa. Ada besik ketakon, kamu nggak kerauhan, nak, nak, nak gitu ya. Pesan request tuh nih, rencak kerauh sih, nyak kerauh puluhan. Apa nih, sisiané kerauhan tuh sing dini kerauhan. Iya. Itu kerauhan TikTok. TikTok ada lihat tuh. Awas sira, paman. Wih. Melah-melah ci Mul, ci macam-macam. Oh, ci. Jadi apa ya teton tuh? Apa ini gimana? Oh, geragah gregeh no cai. Oh, geragah gregeh. Wih. Geragah gregeh kal ngeliak apa giginé beda wati ocel tuh. Aing, aing, aing. Lén keliap cara jani tuh. Tumbén jani. Mapan siang, siang, bulu kalong, deh. Tengah latri. Suba lantasan tengo peteng nih pang sinawang, ngawang-ngawang sih. Ngeser rupa Dyah Bedawati. Dyah Bedawati ngeseh rupa jani pang sinawang. Aduh, nah, nah, aduh. Ngapa mirip penadiannya? Ada dia apa ya, kan Dyah Bedawati? Kalau ngelekas mirip nih. Lau. Lau. Lau, kada naci lau, kada naci. Oh, kita bakal nangis. Lagi ya. Wah. Oh. Dyah Bedawati. Ai déwa jani, né Dyah Bedawati, suba masih rupa kénkén kenah jani. Eh, Dyah Bedawati poingan ika. Eh, Dyah Bedawati. Mateman Durga poingan ika. Oh, menadi Durga ya jani. Agung yukti dosan kita. Mula gedé. Siung nia malungit. Nia malungit. Nétra nia kembar, nyapu jagat balik kanang pertiwi tala. Nétra nyiné, mata nyiné, wong nyiné nyapu jagat. Lidah nia ngabar-abar balik kanang pertiwi tala. Layah nyiné neked ka tanah. Kéwala sira. Riana Indra Jaya natan mundur tampak wipraya makut akada kawisayan ke mangké. Oh, diantun Nyai Sakti. Iki pusakanku bakal mancut berita ini. Dunia. Alon-alon iki. Hei, cek mati ya. Mati ya. Hai. Hai. Indra Jaya Pukita. Dadi Pukita kapilan. Dadi apa Pukita? Enak mangki kata-kata kang sesat. Punten. Asung bareng nugraha. Apian patihan. Ih, kayu kuning kuali ukuran. Ih, Praya. Ya, Sat, sat, sik, sik. Lurus. Lumaris. Di lemah Sang Hyang Duh Lampir wangi kita. Lumasan aku maring Gunung Agung. Manatwan aku maring Gunung Agung. Nyembah ing Sang Hyang Kadirman. Wang catur tunggu. Warnana. Tumuju aku maring sétra bebajangan. Kumenak Hyang Nyi Bagawan. Wang Durga Bhairawa. Apa nak penglarangan yang tuloh terang-terang mati-mati wonten terus. Ari mangkan telung mémé marang bunga pertiwi nasib telung bajang. Saksama. Saksana bentar-bentar menang pertiwi. Kaget katon sawaning wong rara. Apa ki kadi rupane? Adi mangkin mémé ngaben-ngaben sawaning wong rara. Kangmat anjus. Kangmat, kangmat. Asisih. Asisih itu kang anjus, anjus. Anjing, anjing. Anjing, anjing. Kang jantung, jantung. Apa dong ini? Ah, lumayan. Apa pesan? Bangun, bangun. Bangun, bangun. Hari mangkin bangun. Tapi walau disambut kita murid. Inggih Ratu, Ida dané semeton titiang, Gusti titiang, Surya titiang. Pamekas riki, ring Désa Manak Marmula. Agung titiang.